Assalamualaikum. Dak dikunci pulo pintunyo ni. Assalamualaikum. Oh! Astagfirullahalazim, Asih. Ngapo? Kau ni ngapo? Jago lelen. Idak. Rumah sebagus ini gelap. Ya Allah. Ya Allah, ini nih lagi mati lampu rumahku nih. Lagi dak tebayar, token pulsa itu nak habis. Jadi ngedopke lelen daripada begelap-gelepan rumah sebesak ini tinggal dewekan, taulah dewek kan lagi ado tiba-tiba yang masuk. Nah, apo idak yang masuk? Bukan masuk rumah tapi. Iya, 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 iya. Tapi aku curiga kampung ini nih banyak kehilangan duit. Tiba-tiba kau ini jago lelen, tapi lampu rumahku hidup. Ya lagi mati memang ini nih pulsa, make pulsa. Idak, jujur be, pet, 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 pet dak? Idak, kan itu jugo abis ulang tahun kan, kemarin kan. Iya. Nah, jadi makonyo ini sedekah dah katek cowok, katek laki kan, laki melaut sudah 4 bulan ini kan. Hidup. Nah, iyo, jadi ulang tahun, ulang tahun dewekan, jadi niup lelen dewekan. Idak, dak percayo aku. Iyo, takut soalnyo man gelap-gelap, mati lampu, tinggal dewekan, agek ado yang masuk tiba-tiba dalam celano, ternyata kecoak kan. Nah, iyo, kecoak, ngeri. Makonyo make lelen. Idak, tapi apo namonyo, rumornyo ni katonyo Bicik Asih ni sedang melakukan ritual, caknyo kabar-kabar. Ritual apa? Caknyo kau ini. Apa itu? Gosip mana lagi itu? Caknyo kau ini nak ngepet. Ngakulah be, ngakulah. Ini dak secara sama-sama bekawan, dak apa-apa. Idak, nak ngepet di kampung ini kan cuman aku yang paling kayo. Iyo, karena memang aku tahu di kampung ini paling kayo kau. Karena aku curiga ngapo tiba-tiba lampu ni mati di sini. Abis pulsa. Dak. Terus hidup, siapa ngisike pulsa? Ngerti dak? Abis pulsa. P U P L S A sa. Pulsa. Pulsa tu untuk penyedap makanan dak? Ah, itu. Disebutnyo merek. Bukan. Mereknya. Iya, kalau kau dak ngepet aku ajari ye mantranyo. Aku baca. Kau ni lah je, jangan-jangan. Aku tu dulu, tapi lah tobat. Karena perjanjian dengan setan tu agak takut. Keles berarti kau tu ya, pantaslah kau sekarang miskin, eh. Iyo. Karena setan tu agak minder dengan aku. Ngapa minder? Ngapa lebih jahat dari dio? Aku ajari mantranyo, eh. Iya, iya, iya. Kalau kau memang nak ngepet, jadi biar kau kayo. Benar, benar, macam mana, macam mana? Ikuti aku, eh. Oke, oke, baik, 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 baik. Pet, kepet, pet, pet, pet. Pet, kepet, pet, pet, pet. Perut kuat. Serius, serius dulu. Iya, iya, iya. Serius. Oke, oke. Coba, coba ulang, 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 ulang. Ini kita harus serius, eh? Serius. Nggak boleh ketawa-tawa. Nggak boleh. Satu kali napas. Oke, satu kali napas, ya. Jo, pet, kepet, pet, pet. Pet, kepet, pet, pet, pet. Perut kuat. Perut kuat. Dah, sikok lagi. Ya Allah, pedes dong ni. Tet, ketet, tet, tet. Pet, ketet, pet, pet, pet. Jadike aku ngepet. Jadi, ah. Yo kan itu mantra yo. Jadike aku ngepet. Pacak bayar mulut tetanggo hobi ngerepet. Pacak bayar mulut tetanggo hobi ngerepet. Nah, itu mantranyo. Oh. Makonyo kalau kau ngepet duitnyo banyak. Oh, cak itu. Kalau jadi agak catat, agak catat, emang kau dak bingung, kau dak lupa. Kalau jadi ngepet, pacak meli mulut tetanggo hobi ngerepet. Iya, iya, bener, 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 bener juga. Jadi cak itu. Perut galak itu. Woi, dah. Tapi emang loh, fenomena untuk ngepet ini kita tinggalke dulu, kita harus sapa dulu Rewang Pilar yang sudah bergabung bersama kita. Dan balik lagi di Cek Viral Cek. Wah, tentunya. Kangen ya. Wah, kangen nian setelah sudah seminggu kemarin kita tidak betemu. Mang Cek Eko ni juga lagi sibuk-sibuknyo nian. Katonyo Mang Cek Eko lagi sibuk ini. Sibuk bukan batu bara. Iya, itu bukan yang ngurusi punya om kau kemarin lah. Iya. Om Joko, Om Joko, masih tetangga sama-sama Hilman. Betul, betul. Iya. Jadi Mang Cek Eko ni emang dekat dengan omnyo. Iya. Dan apa kabar Cek Viral Cek? tentunyo Rewang Viral hari ini, malam ini kito kawani lagi untuk jam 10-nyo sampai jam 11 ini kito merapat ye, untuk kito menghibur malam-malam hari ini sebelum kito besok Senin balik lagi begawe. Begawe lagi. Besok kito sudah mengais rezeki cuan-cuan tiap hari. Wah. Tapi kito regangke dulu otot-otot. Iye, regangke dulu otot-otot malam hari ini. Karena seperti biasa kita bakal nyingok video-video viral dari Rewang Viral, kirim-kiriman, apa namanya, komentar-komentar dari Rewang Viral. Yes. Ye. Caknyo bagus kau ni kalau dia. Betul. Yes. Yes. Oh, yeah. Nah, jadi Asi, by the way, kau ni kan wong kayo, ngapo kau dak tebeli genset? Maksud aku tu, ye. Kato kau, kayo kau ni 11-21 samo Haji Alim, ujar kau. Jangan salah. Genset itu, ye. Apo? Dak pacak sarong engkolnyo, nah. Sarong engkol. Kan genset itu harus diengkol. Terus tek, tek, deng, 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 deng. Tek, deng, deng, deng. Nah, dak biso, dak kuat. Jadi makonyo lilin kan, kalau lilin kan tinggal diedopke bae. Tapi by the way, lilin kau ni ado duo ikok. Iyo. Berarti nyo ado duo. Tidak kok. Duo? Kan rumah kan besar. Besar. Iyo, jadi butuh lilin banyak. Aku kato kau, kau dewekan di rumah ini. Heeh, dewekan. Tapi ado sepatu kantor duo pasang, siapo-siapo lanang di dalam jadi? Hah? Lanang? Tadi aku masuk, pintu terbuka, ado sepatu kantor, sepatu pantofel. Siapo? Oh, idak. Tadi tuh ini ado penerimaan, apo kan, sensus. CPNS. Kito kan nak sensus penduduk. Nah, Pak RT tadi tuh dateng. Dateng. Lupo dio tadi tuh. Kau singitke di kamar? Lupo dio tuh tadi tuh. Oh. Bawanya. Nah, aku anterke lah ininyo, sepatunyo tadi. Lupo balikke. Idak, by the way, ngapo malam-malam mak ini ke rumah wong? Hobi nian dateng-dateng malam-malam jam 10 malam ke rumah wong. Ini cuman ado duo, pemirsa, ye, nak minjem duit samo nak numpang makan. Nah. Yang pertamo bener, yang keduo jugo bener. Saya kan pilihan. Karena aku tadi jingok, aku tuh kan di teras lagi. Oh, nah, tejingok iya, iya, iya. Tetanggo ni edop galo lampu, pas aku nyingok ke rumah kau ngapo gelap, ujar aku tu, eh. Pas ku jingok pintu terbuka, apo dimaling wong? Idak. Sebagai kawan yang baik kan aku nak melok maling. Eh, salah, maksud aku tu nak ini. Jangan dong, melok ngerewangi. Nak ngerewangi, iya, iya, maksud aku tu. Iya, iya. Iya sih. Karena kau kan posisinyo. Iyo, laki aku melaut lah sudah 5 bulan dak balik-balik. Dak tau lah dio ni, apolah teuntil di laut itu deh. Apolah temakan oleh kepiting-kepiting itu, nah. Nah, apolah tejepit karang. Iya, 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 iya. Oh, dah, jadi mak itulah, jadi Mang Cek Bicek, ternyata rumah Bicek Asi ini habis pulsanyo. Habis pulsa. Bukan ngepet, bukan. Ngapo kau dak nyuruh Fikri meli token? Fikri kan dak begawe lagi. Oh iyo, lupo, eh. Dio kan di bawah Ampera sekarang jual BJ. Heeh, dio sudah jadi silver dio sekarang. Yang jadi di lampu merah. Nah, dio silver dio. Iya, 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 luar biasa, eh. Iya, jadi cak itulah Mang Cek Eko. Jadi Mang Cek Eko ni ngapo sebenarnyo tujuannyo datang ke sini ni? Jadi kau sini. Mana minjem duit, katek duit. Tidak. Belum balik. Kabar-kabar jo Pak RT, kau ni baru habis deposit 1 M. Wah, iyo, baru memang. Nah, jadi cak itulah kiro-kiro, tau lah dewek, aku ni listrik belum bayar, banyu belum bayar, kredit belum bayar. Adolah kiro-kiro kurang lebih 21 jutaan. Minjem cak itu be dikit cuma itu tu. Oh, nak 21 juta. Ya. Ya sudah, mak ini be. Cak mano lah? Aman dak tu melok Bicek Asi be. Kemano? Malam ini. Kemano? Siap, tapi jam 1 harus. Jam 1? Nah, berarti bener tebakan aku tadi. Idak, metu, kito metu dari rumah ni, metu. Metu. Iyo, make baju seksi, ye. Ke KI ni cowok kita. Bukan masalah itu. Idak dong. Idak dapat 21 juta, 210 ribu dapat. Beda rego, ye. Iya, nah. Idak, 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 idak. Maksudnya 210 ribu itu tuh minjem dengan kawan lain. Betul. Pakaian seksi biar ketawa dia. Iya. Bukannya mangkal yang disebutnya lagi. Betul, karena pakai pakaian seksi tapi ditutupi jaket. Ditutupi jaket. Biar tidak ada masuk angin. Masuk angin. Malam-malam kan. Iya, betul. Nah, sudah jadi kalau ngomong-ngomong ini, ngomong yang tentang ngepet-ngepet, pet-pet ini, pet-pet-pet ini, perut hobi itu pedes, Iya. Tahu, eh, bunyinya tes, ya. Nah, jadi sesuai kita tadi lah, pertama lah gelep-gelepan, kita ini bakal be. Ngapo? Maaf lah, bahas. Plat Jambi dong, plat Jambi. Iya, aku tuh nak ngomong bahas. Plat Jambi. Bahas mengenai lilin melilin malam hari ini. Oh, lilin melilin ya. Iya. Ngapo emang, ado apo dengan lilin? Karena memang lagi ramai sekali lilin melilin. Kalau by the way, Asi kalau ingat masalah lilin tuh ingat apo coba? Kalau tejingok lilin tuh ingat apo, situasi apo? Ulang tahun. Ulang tahun, ya. Samo ini kalau makan siang-siang tuh kan biar dak do dirobongi lalat, makanannyo make lilin. Oh, make lilin. Tapi by the way, bibir kau nang memancung caknyo nang meniup lilin. Niup, iyo, niup. Kan ulang tahun habis niup seharian, panjang. Dari pas melek mato sampe mejem mato, niup. Puh, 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 cak itu. Oh, iya. Berapa kali dikasih om ini kue? Om Anton, Om Joko, Om Sukmo. Iya, karena Asi kan banyak om, banyak tante juga. Oh, iya, nah, iya, kan ini kan beradekan mama Asi tuh kan ini 17 beradek. Oh. Nah, itu dari sebelah mama. Kalau dari sebelah bapak, selawe beradek. Selawe beradek. Yang galak transfer yang mano? Oh, galak galo. Oh, galak transfer galo. Sesuai galak balik lalu berarti dari sini. Iyo, galak saro kan. Pas balik-balik lah kecapean kan. Dia bulak-balik ATM. Iya. Nengok sudah transfer belum, sudah transfer belum, cak itu. Mumpung lah ini kan, ini apo, ponakan paling bungsu. Paling bungsu. Sesuai kayo kau ni lagi ngambek ke harto om galo, ye. Samo tante juga, ye. Iya, nah, sudah jadi. Samo halnya kalau kita bahas masalah lilin, cara niup lilin ya, Si, ye. Ini juga lah, aku pacak ngeles, ya. Iya, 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 iya. Ini video kiriman rewang viral. Iya, betul. Kita lihat dulu ini. Ya Allah. No. Juga ado tu nak niup lilin. Jadi yang ulang tahun ni kan emang kakaknyo, yang besiget nak niup lilin dio. Oh. Jadi tutup samo kakaknyo, bapak-bapaknyo itu. Aman ya. Asi jadi kakaknyo. Nah, kau sikut ke kau? Iya, iya, idak disayang. Sayang. Maksudnya. Iya, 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 iya. Nah, jadi luar biasa memang. Tapi Asi kampung ini lagi rame nian, Asi, ngomongin masalah ngepet-ngepet ini nah. Katonyo ado yang kaki empat bejalan di lorong-lorong ini nah. Kaki empat memang, kaki empat galo. Mati ni, dapat duit dikit keno marah nyonya pulo ni. Hantu takut. Nyonya. Oi, nyonya. Wah, mano nyonya ni? Jago lilin dak dijago. Seram. Kok serem nian? Siapo ini? Kenal kan nyonya? Aduh, kelihatan presenter baru. Blocking kamera, sayang. Blocking. Sini duduk, duduk. Duduk, duduk, cepet. Cuca dak tahu, cuca dak tahu, cepet lah. Iya. Cuca dak tahu. Cuca dak tahu, cepet. Bagus, bagus. Dak apa-apa, kita bully dia, mumpung dia baru di sini. Cepet lah. Ngapa? Nyonya tu lupo matike lilin. Oh, bener lah, berarti. Tidak, kan ini edop sudah lampunyo. Eh, aku viral ke? Cepet lah, ngomong lah kamu. Ngaku lah. Lah, nyonya, lah, nyonya dapat lah, lah, nyonya dapat. Ya Allah. Kau, ih, kamu jangan itu. Oi, bener lah kamu berdua ini, eh. Ngapa? Ternyata. Agek dulu, by the way, anyway, busway, yang baju item ni dalu-dalu dateng ke sini siapo? Oh, kau kenal, kau belum kenalan ya? Kau cinta man kau kenalan. Idak, kan aku tu pernah nyengok mencak di bawah Ampera jual rujak. Idak, bukan jual rujak, BJ. Pilih lah, pilih lah, pilih lah. Ini tuh kan, Nyonya? Iya, ngapa dikit nian? Oi, Nyonya, lah tau lah dewek di sini nih sepi. Woi, dah pantes lah aku tadi tu deg-degan nian kau nih, mak, lah, lilin lah mati, kau belum metu, belum nyingok-nyingok ini. Kalau kau lah digebuk wong, kalau lah dibajui wong, lah dibantal wong. Iya. Tekan bener. Sudahlah, tapi dak apa-apa lah, eh. Tapi dak apa-apa, aku lah tahu, jadi sudah, sudah. Aku lah tahu kamu dapat dikit, berarti bener kamu ini gawe cak ini. Astagfirullahaladzim. Tidak, dia ni nagih utang. Tidak. Apa nak ada selip-selip ke bawah bantal itu? Tidak, di bawah baju. Tapi makanya bener lah aku tadi melok, ih. Ini aku tadi, apa namanya, bacoan aku tadi, pasti idak segepok, pasti 10 gepok. Dikit nian. Bacoan apa? Coba kau ajari ke dia. Ajari. Ajari dulu, coba. Ajari. Kau biar mak kau nonton agak ke situ dikit, Rai. Iya, sana. Nah, nah, biar mak kau nonton. Betul, ya. Nah. Jangan, jangan tejingok sorang aja, duduk, duduk pucuk dikit. Duduk, Nyonya, boleh, Nyonya, duduk di pucuk? Boleh, boleh, sayang, boleh, sayang. Iya kan? Oh, Nyonya, aku tahu diri bae, Nyonya. Iya, awas korengan. Coba ajari dulu. Agek kita nak ngajari dia cak mano nian cara ngajari supaya dia banyak, makanya jangan kemana-mana, tetap di Cek Viral Cek.